بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Bismillahirrahmanirrahim. Wa wassaynal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Anishkur li wa liwalidayka ilayyal masir. Wa in jahadaka ala an tusyrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Wasahibhuma fid dunya ma'rufa. Wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wa wassayna lan paring wasiat ingsun. Paring wasiat itu maknane paring nasihat sing banget pentingnya ini wasiat. Al insana ing manusia. Biwalidayhi kelawan wong tuwa lorone insan. Amarna tegese perintah sapa ingsun ayyubi rohuma ing to nglakoni apik sapa insan huma ing walidayhi. Hamalat hu ummuhu wahnan hamalat ngandhut hu ing insan sapa ummuhu ibu insan. Auhana tegese fawahana mongko dadi lemah sapa ummu. Oleh lemah wahnan kelawan lemah banget ala wahnin ing atase lemah sing liya. Maknane kelemahan menimpali kelemahan yang lain jadi double-double. Maknane dhaufat tegese apes utawa lemah sapa ummu lil hamli krana ngandhut wa dhaufat. Lan lepas dhaifat atau dhaufat sami kados tengiro asapan dhaufin kalan dhaufin saged bulan bali. Dhaufat lil hamli wa dhaufat lan lepas lemah sapa ummu lil tauti krana lahirna. Nglarani ditoki nglarani nglahirno dereng lahirno nglarani nglahirno wa ufat tan apes sapa ummu lil dadi krana kelahiran wa fisaluhu fi amaini utawi nyapeh insan ai fitomu tegese nyapeh insan nyapeh gak disusu iku fi amaini iku ing ngatasé masa 2 taun kok ing dalem masa 2 taun wa kunalan matur ingsun lagu maring insan tak kei kita anis kurli walidayka an sunai kelakuan uskur syukur sira li maring ingsun. An tegese kelakuan manane niki lidait an tafsiriyah jenenge. Li maring ingsun uskur syukur sira li maring ingsun walidayka lan kowe yo kudu syukur ning wong tuamu. Ila ya iku maring ingsun al-masiru tembon bali al-marji'u disimpen bali. Wa in jahada lamun berusaha sapa walidaka ka ing sira to maksa sapa walidaka ka ing sira ala antusika ing yen to nglakoni syirik sira bi ing ingsun mbok syirikno mak ing perkara lesa kang ora ana iku laka kedue sira bi lan apa ilmu kamu dipaksa melakukan syirik sesuatu yang sama sekali tidak ilmiah enggak masuk akal manane muwafaqatun manane ilmu iku muwafaqatun tegese barang sing cocok diwakili maring kejadian. Pala tutik mongko aja nurut sira huma ing walidayka. Meskipun kowe ora nurut tapi ning bab dunya wasahib lan ngancana sira huma ing walidayka. Di dunya ing dalem dunya ma'rufan mbok kancani kelan apik. Manane ibra ma'rufi tegese kelan apik. Misale ma'ruf al-birri tegese niku dadi badal misale nglakoni apik wasilati lan nyambung rahim wasilati lan nyambung rahim. Watabilan anuta sira sabilaman ing dalane wong etori koman tegese dalane wong ana bakang gelem bali sapa man roja tegese gelem bali sapa man ilaya maring ingsun manane bali ingsun niku bitaati tegese nglakoni taat angger wong gelem taat manane dianggep awak wong sing diwatak bali utawa sifat bali ning apa suma ilaya mongko nuli maring ingsun sarasan maring ingsun tok marji hukum tenggon bali sira kabeh utawa baline sira kabeh. Di samping roja ayar si urujuan wa marjian itu master utawi isim zaman. Faunab diu menak kowe sebaline aku mongko nyritakno ingsun. Gawe Allah faunab diu mongko nyritakno ingsun kumeng sira kabeh dimaklan perkara. Tak malu nakang nglakoni sira kabeh.
Faujazikum mongko males ingsun kum ing sira kabeh. Utawa faujaziakum sami mongko dadi sebab males ingsun kum ing sira kabeh ari ing atase makuntum ta'mal. Wa jumlatul wasiyati utai jumlah wasiat wa amalan perkara badha kang sausi wasiat wa ikiradul jumlah mutarif. Jumlah sing ngalang-alangi juga musnatan musnatil. Ya gunaya ru anak ingsun innaha sak temene perilaku ayil khoslah tegese perilaku asayata kang elek. Iku intaku ditakdir ana apa khoslah sayah perilaku sing elek. Ana iku muk misqala habatin iku muk sak cilike wiji min khordalin saking khordal. Ono sing manane wiji sawi, pokoke wiji sing banget cilike. Di Jawa kira-kira dhewe dari wiji kok sawi. Ngarep ra ono sawiane. Nggih Jawa bodonan mana. Kulo bolak-balik bodoni tapi apik iki. Kulo dilatih kiai kulo, bodoni penting mergo narasi bodoni iku malah salah. Kulo nyontokno bolak-balik iki wae. Sinjat iku ning daftar hewan halal. Akhirnya sing halal bajing mana nih sinjat itu? Apa? Bajing toh. Nah sing haram bajing haram. Ndok niku musnad. Ndok niku muttafaq alaih mujma' alaih halal. Mergo teng Bukhari teng Muslim kata sahabat dari ndok ning ngersane Kanjeng Nabi ning ngarepe Kanjeng Nabi. Tapi ndok ning gambar persis kawuk. Napa? Persis biawak niku. Lagi kiai wedi nak santrine mangan biawak, ndok kawuk haram. Padahal ning gambar persis napa? Kawuk. Ini bodoh nih, orang Arab kawuk jauh. Sini ya orang kan, soalnya yang penting orang salah. Jadi bodoh ini itu ya kadang penting. Bodoh ini makna. Min khordalin, sangking biji sing banget cilik. Terus wong Jawa kira-kira itu biji sawi. Kalau lahir roh biji sawi itu kira. Fatakun mongko ono siro. Ono iku fi sokhrotin, ing dalem sokhroh. Ora sati mana nih kan? Sokhroh niku watu kemloso atau watu gede banget. Au fis samawati utawa anane ku ing dalem pira-pira langit, au fil ardi utawa ing dalem bumi. Terus Imam Suyuti morsiko, pokoknya maknane iku fi akhfa makanin ing dalem panggonan sing paling samar. Jadi maknane ning sokhroh ya panggonan sing samar, ning dhuwur langit adoh ya saking aduhe ya samar. Ning blesek ning bumi saking bleseke napa samar. Pokoke kabeh kinayatun an akhfa makanin, kinayah utawa ibarah saka panggonan sing paling napa tersembunyi paling samar. Fi akhfa makanin ing dalam panggonan paling samar. Min dalika saking mengkono-mengkono kabeh. Yakti iku mongko mesti nekakno biha kelawan khoslah as-sayyi'ah atau khoslah apa wae sapa apa. Mbok cili kaya apa, mbok manggon ning nggon samar kaya apa mesti Allah mendatangkan. Maknane mendatangkan fayuhasibu mongko ngisab sapa apa. Alaiha ing atase khoslah sayyi'ah. Inna wa satamna Allah latifun dat sing banget alus. Maknane roh detail-detaile barang alus. Carane istikhrajia kelan ngetokno utawa mujudno khoslah sayyi'ah. Obirun tundat sing bijak bimakaniha kelan panggonane khoslah sayyi'ah. Ya gunanya gua anak ingsun. Jadi nasihate Luqman ten putrane. Akim nglakoni ya sira as-shalat ing salat. Kuwi nak salat sing tenang. Wa'mur lan nglakoni ya perintah sira, utawa nglakoni ya rame-rame sira, utawa ngramekno sira. Bil ma'rufi lan barang sing apik. Jadi amar niku fi'il amar ya, amaro ya'muru amron. Ngono ya amaro ya'muru amron. Maknane sesuatu yang baik itu jadi urusan antara kita. Terus diwajibna ifta'ala itamaro yaktamiru iktimaron. Mulane bahasa Arab konferensi seminar itu muktamar. Mulane muktamar NU mana ada gawe rame-rame tentang kebaikan atau tentang rembukan bersama itu jadi apa? Muktamar. Sehingga tradisi ini ulama Wali Songo niku ngongkon apik ora waktu sanak mbok kon salat itu mboten. Agar kue sholat terus anak katut sholat, kue sholat bojomu katut sholat, itu berarti gawe sholat menjadi urusan bersama, tidak harus dengan redaksi lakukanlah sholat. Mulanya sebagian ayat disebut wa'tamiru bainakum
ma'ruf wa ta'milu lan gawe rame-rame sira kabeh benakum antarane sira kabeh kowe gawe rame-rame bi ma'rufin kelan barang sing apik. Jadi amar itu udah harus dengan sifat napa? Perintah. Lan gawe urusan napa? Gawe urusan bersama itu jenenge napa? Amar. Kowe gawe urusan sing bersama bil ma'rufi kelan apik. Ini penting ya makna yang saya utarakan supaya orang tidak merasa punya otoritas merintah. Senengane kok kita itu ngongkon. Mboten kudu ngoten. Semua mensuasanakan kebaikan jenenge amar ma'ruf. Gawe kebaikan sebagai urusan napa bersama. Wanha lan nglarang sira. Manane nglarang iku nyegah terjadi. Anil mungkari sanging barang mungkar. Ya ora kudu nganggo bentuk nahi, pokoke nyegah terjadine barang apa? Mungkar. Nggih kados ngaji sore wau kula contohno nggih. Wonten tanah badhe dituku bandar narkoba atau bandar germo atau tapi digo diskotik regane 1 miliar. Kalau dibeli mereka dipakai diskotik. Kamu kaji sudah kelar tuku 1 miliar. Dia wajib tuku. Dengan wajib tuku itu berarti kue menghentikan kamu daripada rabok tuku barang apa dangdutan kok loroi. Jenengan sinten kok loroi ini tanah kula. Nggih untuk izin ke kepolisian bar. Mana kira usah sugih, mari dosa gede. Kok kena sugih kan ana tanah dituku wong elek kok kowe kelar tuku ora tuku do. Karena melarat, maklumin pengiran. Kena wong melarat, pengiran. Jadi ngadepi wong melarat itu malaikatnya kentekan pasal, apa mana? Wajib, rawajib, manis satu ilahi. Zakat, mustahik. Angel. Menzakat malah jawabnya anak mustahik. Gebar. Serepot nggak di wong melarat. Wangel, malaikatnya rasa sanggup. Jadi kalau kali ini malah ini penting kalau nu sering ngaji usul fikih. Di antara kitab yang saya kaji serius itu kitab Lughul Usul karangan Zakaria Al-Ansori. Jadi amar itu soal sekot. Di rumah amar itu ada nama sekot. Perintah amar itu kata saya perintahkan kamu demikian. Nahi juga ada sekot. Nahi itu angkada kamu saya larang melakukan ini. Tapi menjadi konsensusnya para ulama. Lisanul hal afsahu min lisanil maqal, bahwa perilaku itu lebih fasih, lebih mengena. Ini kados ngaji sore kula ngaji sore cerita. Mbah Khim nu pamane Mbah Mun niku gadah tanah teng Pantura. Niku boten didol teng tiyang liya kuwatir mungkin dibikin maksiat. Sama kiai-kiai alim juga sering beli tanah sing potensi dibeli orang fasik. Nah itu kan satu aksi nyata supaya tanah itu tidak dikuasai orang fasik. Karena kalau dikuasai orang fasik, suasananya pasti kefasikan. Kalau dibeli kita, dibeli orang soleh, pasti suasananya kesalahan. Berarti dengan membeli tanah itu, berarti kamu menghilangkan kemung. Makanya kalau bolak-balik ngendikan matur, bahkan di depan para ulama kajian itu saya berani matur. Ini penting saya utarakan karena memang ilmu itu butuh konsensus. Suap itu nggak ada bagi orang soleh. Sing ono nak wong nakal itu nyuap, nak kowe soleh ora sido nyuap. Pokoknya wong soleh itu menangan. Terus pangeran seneng ae sampai perilaku hambane sing soleh itu seneng. Bener terus. Misalnya begini contoh yang ada di Fathul Mu'in ini. Ini saya hafal betul takdirnya. Jika ada imaroh atau kodo atau talia, imaroh, kodo atau talia atau apa saja, yang kompetitornya di situ adalah orang dolim dan ada orang soleh, maka orang soleh wajib membayar untuk memenangkan pertarungan wilayah atau kodo. Paham ya? Jadi misalnya ngeten ya, saya itu calon lurah, asek. Nah, dene lurah menang, mesti kampung kamu dangdutan terus, atau apa tayuban terus, apa nak cara kene sindenan. Tapi nak Ruhen ini soleh. Terus Ruhen mentang-mentang mau nyuap beli suara dia ra nyuap, sing dolim nyuap. Lah sing dolim iki nak tuku suara jenenge nyuap karena dia membeli kebatilan, dia membeli kebatilan. Tapi nak Ruhen soleh iki nyuap itu tidak nyuap, dia membayar kebenaran. Allah iso darani nyuap hukum agama. Mergo dia membeli kebenaran. Coba mbak arani nyuap ning ndi?
Karena kebenaran pun butuh biaya itu dibeli bocah. Istilahnya itu bocah orang tahu soleh. Jadi urusan ilmu itu parah. Jadi pangeran istilahnya yo kalau Ruhin beli suara, istilah pangeran ya dia memperjuangkan kebenaran. Terus dawe wis nyarai muin. Sing darani nyuwak iku barang hak didadekno batil mergo uang, barang batil didadekno hak ya mergo uang, iku jenenge nyuwak. Tapi kalau kamu hak, terus kamu membiayai itu jenenge gak nyuwak. Justru kita jihad di tahqiqil hak karena kemenangan. Makanya dalam konteks itu, misalnya aku kok warga yang boleh memilih, saya terima uang dari Ruhin ini haram. Karena mau membela kebenaran kok malah tak terima, saya malah nyumbang, malah nopo nyumbang. Sing bencak kriting itu jadi nopo lurah. Kalau ada ini jadi lurah terus, ayo wajib ngaji. Kira tak wajib nora gelem ngakoni aku ngalim. Terus pokoknya walhasil terus ada kegiatan ngaji. Tak ulang lagi. Ini penting saya aturkan. Saya itu bersaksi dengan mata saya kepala sendiri. Banyak putra kiai yang nyalek. Itu ya beli suara. Dan itu banyak kiai-kiai sing sak kowe latihan kiai si amatir tak kok mbah ngoten ora nyuwak. Itu tidak bisa. Kalau kamu yakin kamu membawa kebenaran di DPR karena bisa menyuarakan anti narkoba atau anti prostitusi atau anti bir, anti perdagangan apa itu ilegal atau anti perdagangan apa itu. Ya macam-macam lah. Kalau kamu merasa membawa amanat itu, semua pembiayaan kamu beli suara itu jenenge apa? Membiayai kebenaran. Tapi kalau yang orang fasik, ini ya jenenge nyuap karena kalau dia menang malah jadi kefasikan, kemenangan kebatilan. Kalau balen ini penting saya utarakan. Lah nak kabeh barani nyuap ra kiai nyuap kabeh. Misalnya ono ngabangan sering dikei dhuwit nak ono gelem salat nyuap. Kasus ono. Justru nak sing ora nyuwak iku malah elek. Misale nyon sewu tak contohno, ana wong setengah fasik setengah saleh. Sing wong fasike lomo, sing kiyaine mau nyuwak. Jadi fasik tenan. Semua nabi itu lomo mergo berharap sing dilomani dadi apik. Paham ya? Orang kok nyuwak. Lah sama dalam pengadilan juga gitu. Misalnya gini. Bojone Ruhin Wahyu, dia aku Mustafa itu bojoku. Buaran sidang di pengadilan, Mustafa bayar hakim supaya menang non ini jenenge nyuap. Mergo dekne ingin merubah barang batil menjadi hak. Dia kan ingin memenangkan kebatilannya. Berarti Mustafa nyuap. Lah Ruhin enggak, dia ingin memenangkan kebenaran. Jadi jenenge membiayai kebenaran. Paham gak? Jadi ngomong udah ora iso ngaji, cangkeme do elek. Antara wong saleh tuku terus kiai kok nyuap. Ya Allah, goblok kok ngaji model ngono. Lereni goblok ngono iku lereni. Sing komentar kadang wong saleh, yang saleh goblok ku mau. Wong anggere bayar jenenge sing darani nyuap iku mbayar sing barang hak dibatil, barang batil di hak. Lah nek sing repot ngene, nek iki nyuap tenan, Mustafa saleh, Ruhin saleh. Terus kompetisi dadi lurah, iku sing bayar padha sawape. Mergo menggolengkan sesama soleh, itu malah paham ya? Tapi nak musuhnya wong fasik, itu malah ada kesempatan bayar, membiayai kebenaran. Malah nenek mu'in ada takbir wajaba ala soleh tolabuhu walau bibadril mal. Taman boleh ini kita berkodok. Kodok itu jadi kodi. Jika ada potensi jadi kodi lowongan, kok wong dolim daftar, wong soleh daftar. Wajaba ala soleh tolabuhu walau bibadril mal. Yang soleh wajib berebut untuk mendapatkan jadi kodi meskipun harus bayar. Karena dengan kodi ini soleh nanti semua keputusan maslahat lil muslimin. Tapi wong saiki ora iso ngaji berbayar ya jenenge. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, masuk goblok wong. Lah kabeh nabi ya nyuwak, ayo nabi kabeh lomo ta ora? Lomo, mbok takoki demi apa? Ben gelem salat, gelem sembarane apa? Nyuwak neraka. Mana wong ngaji mbek wong alim. Nah ibadah wong saleh lah, ngaji mbek wong alim. Wong saleh iku sembrono nak. Mana jari Imam Muslim, tapi gak ana takwa. Dosa gak ana takwa. Ora anut kok alat.
Kitab paling sahih ning dunya baca kitab Bilal Bukhari ben Muslim. Imam Muslim temu Qadimah kok delok cek nek ora percaya. Kulo cek apal tapi. Dewe ngeten, lam naros solihina akdzaba fi syai'in akdzaba minhum fil hadis. Saya tidak pernah melihat orang soleh berbohong kayak bohongnya mereka dalam hal hadis atau dalam hal kebenaran. Wong soleh itu alumni, ngerti kandani wong yo ngantil. Pemenang nak diteror pola Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam terus ngantil. Padahal kadang ini maudhu. Karena saya ngomong wong soleh, wong ngantil. Mulane nyuwun sewu nganti ana aliran aliran aneh-aneh itu rata-rata aliran macam-macam, rata-rata korban riwayat maudhu. Nggih, riwayat apa? Maudhu iku mandi mergo sing gawa wong saleh. Wong amal itikaf ning masjid saleh, nak ngomong mandi wong saleh. Jebule ilmune jeblok. Mulane hati-hati, mulane lam naros solihin akdzaba minhum fi syai'in akdzaba minhum fil hadis. Saya tidak pernah melihat orang soleh bohong kayak bohongnya mereka dalam ilmu atau umumnya kebenaran. Ahmad bin Hanbal itu pernah, dia orang ahli hadis. Siapa nggak ngerti Musnad Ahmad? Ketika di bab Jumat di bab Jumat ada orang bilang gini, qala Rasulullah fil Jum'ah kada wa kada. Muang. Terus beliau marah besar, lam yasihha fil Jum'ah hadisun. Fil adat maksudnya jumlahnya. Makanya Said Muhammad dalam banyak karangan mustalah hadis itu meringatkan betul. Misalnya gini, sholat Jumat itu menurut mazhab Syafi'i idealnya untuk menjadi sah itu 40. Dari Imam Malik pokoknya rolas tanem, pokoknya sing keceluk kumpulan orang, pokoknya jolur. Jampun itu kan sekelompok. Dari Ahmad Hanbal kelompok itu 6 pantas. Dari Imam Malik gak rolas. Imam Syafi'i gawe aman. 40. Nah, dengan ittirabul ulama semuanya tidak konsisten ini sebetulnya kuncinya satu karena tidak ada riwayat sahihah tentang jumlah sholat apa? Lo wong keminter ngandani Ahmad bin Hanbal qala Rasulullah ada 7 Jumat ngamuk diusir. Ora mau ceritane Nabi ngomentari masalah apa? Semua riwayatnya enggak ada yang benar tentang adat jumlah. Nah, ini penting saya utarakan karena setiap kita diteror Nabi itu kan mesti nyerah orang Islam. Nggak ngerti nih yang neror ini nggak hadis nggak mau. Makanya ini penting saya utarakan. Nah, mandi mana saya ngomong wong soleh, wongnya wanteng, di noni masjid serbana, orang tahu bodoh ini. Tapi nampak hadis beladus, makanya Imam Malik itu kata beliau, saya ketemu 100 orang soleh di masjid Madinah. Semuanya tidak saya kaji hadisnya. 5 daya Malik laisu min ahli karena mereka tidak ahli hadis. Nah ini penting saya utarakan karena nanti kalau kamu hanya soleh toh pasti mengatakan anaknya kiai atau orang soleh sing nyalokno DPR kok bayar kamu anggap nyuap mesti gitu. Terus nak iki mbak arani nyuap DPR fasek mbak arani nyuap terus kowe muni padha ae jebule kiai kira kiai padha faseke padha nyuape. Nah, saya mau fasek dari DPR, gawe perda, nggak apa-apa prostitusi, nggak apa-apa narkoba, kalau nggak apa-apa macam-macam. Sing soleh apa itu nyuap, ya mesti era gaji loh zaman akhir ke orang tuku. Paham ya? Mau perkara wedi arani. Sing darah nyuap ku bayar, sing barang batil dihakno hak di batil. Jadi misalnya ngeten contoh gampang, aku kiai di masjid, ono geng badan narkoba di grup nyabu. Ini lo mau baca nom-nom bergelem nyabu. Lah iku jenenge nyuap. Terus aku yo lo mau baca nom-nom bergelem salat. Barang nyuap pisan, kafir lho neraka. Padha-padha bayar. Lah bedane apa maro masjid ambek bela-belani perda kehakan utawa problem. Bedane apa saiki? Saleh ning masjid ambek saleh ning DPR memperjuangkan anti narkoba, anti prostitusi, anti kebati. Bedane apa? Kan sama-sama demi barang hak, paham ya? Kok bar ngaji ini nak sing isih eling di Fathul Mu'in delok ning kitab Qadha. Jika ada orang zalim berebut jadi qadhi dan yang soleh juga ingin jadi qadhi, wajib ala soleh tolabu. Yang soleh bahkan wajib ikut, paham ya? Dan harus membayar. Karena kalau yang jadi qadhi orang zalim itu efeknya buruk sekali, paham ya?
Jadi ngomong sing waras. Wong soleh wajib dihormati, tapi nak fatwa itu enggak sih. Fatwa itu beda. Fatwa itu butuh soleh, butuh alim, butuh macam-macam, butuh mustahid, butuh waras. Mergo wong nak ra soleh itu fatwane lho, tapi wajib dihormati ngono atus kira hormat. Padha ora alim ya ora hormat. Kudu dihormati, tapi nak fatwa kamu tunggu dulu. Fatwa itu jelimet, ya saya ulang lagi fatwa itu apa? Kalau beri contoh, fatwa jelimet nggak. Contoh paling gampang nggak. Saya akan sering belajar kitab Khilyatul Auliya atau Faqatul Asfiya. Betapa orang soleh itu memang luar biasa. Wes ora cocok lah itu lagi. Apik asal soleh itu apik. Biar sampean tahu kualitas kesalehan yang alim, yang alim. Ini bakas yang alim. Nabi Yahya dan Nabi Isa itu sezaman, masyhur. Jadi di antara nabi yang sezaman kan Yahya dengan siapa? Isa. Kalau Nabi Sepuh Ibrahim dengan Lut. Memang jarang ada nabi sezaman, tapi ini sezaman. Ada sezaman Musa dan Harun, tapi memang Harun kan atas pengajuan Musa. Jadi orang arah melete dia ngomong. Jadi ini nabi proposalnya Musa. Jadi pangerannya nopo proposal kok ora bang. Ora usah gedeng proposal. Ke Nabi Musa yang merasa lesane itu alsa itu pelak. Terus Nabi kok pelak kan yo aneh. Gusti ampun kula les. Butuh jubir. Mana orang wali pelak butuh jubir ini ono sejarah yang mana dia rasa gedeng teman-teman ya. Nara cocok yang bermengai. Nabi Isa dan Nabi Yahya itu sezaman. Sama-sama masih muda karena ini jadi nabi mulai kecil semua. Ini dua orang termasuk unik. Nabi Yahya jadi nabi mulai kecil. Ya Yahya khudil kitab bi quwwah wa atainahu hukma sabiyya. Nabi Yahya jadi nabi yang mulai kecil. Nabi Isa ya sama. Jadi nabi yang mulai kecil. Ketika sama-sama mulai dakwah, itu Nabi Isa sering tanya gini sama Nabi Yahya, kamu tahu kampung mana paling buruk? Oh kampung ini. Sing Nabi Yahya mentakok. Kamu tahu kampung mana paling banyak orang solehnya? Kampung ini. Terus saya saling bertanya. Terus pertanyaannya gini, pertama Nabi Yahya takut. Kenapa anda tanya man syiroruna? Siapa orang-orang terburuk? Kampung mana? Ya dari Nabi Isa. Li'ani usakinuhum. Karena saya ingin bertempat berdomisili bersama mereka. Terus Nabi Isa gantinya takut. Kenapa kamu tanya orang-orang baik lalu kamu kenapa? Ya li'ani usakinuhum. Karena saya ingin menempat bersama mereka. Enak kancanan wong soleh. Nyaman dari Nabi Yahya. Nabi Isa mengsem dijawab ini. An-Nabi biman zilatit tobi Yuda wilmar. Nabi ku koyok dokter ngobati wong loro. Lah nabi dadi nabi ning wong saleh terus gunane opo? Nabi Yahya lagi sadar. Lah aku dadi nabi kon bener wong, nek wis bener terus e opo? Nabi kok pengen ana jagungan kan ngono kan. Ini soleh alim, makanya orang itu enggak boleh. Nabi wong saleh apa wong nakal. Ya nek kowe wedi ketularan nabi ora usah ngger Nabi Isa. Tapi aja tiru kowe ora wan ketularan. Tapi ini kualitas keilmuan. Ternyata Nabi Isa lebih unggul kata beliau. Makanya dia ulul azmi Yahya enggak. Kenapa kamu ingin di kampung yang banyak orang fasik? Karena Nabi adalah penyembuh. Nabi bimanzilatit tobib. Coba kalau kamu jadi dokter, nyari daerah endemik penyakit apa daerah yang sehat? Enggak, jawab saja. Mesti cari daerah yang banyak endemik penyakit karena kamu dokter kok boleh daerah nanti yang sehat, sing wong wis mati-mati sehat-sehat. Apa mari kecantikan ngusur tadi suara. Nah, akhirnya saya bilang orang soleh itu sama-sama baik, tapi ilmu gak boleh mati. Akhirnya kita gimana? Nak kue soleh kumpul wong nakal pate katut nakal, yo niru Nabi Yahya. Tapi nak kue kepengen merubah keadaan, yo niru Nabi Isa. Lah nak pen loro-loro nih, ya jelas. Kok kadang umat aku, ya masalah. Tapi itu ilmu, apapun itu. Umum orang no ilmu menang Nabi Yahya, tapi setelah Nabi Isa memberi penjelasan, Nabi ku biman silatit tobib yuda wil marto. Nabi ku ngobati sing. Saya itu orang soleh malah nih, bener Imam Muslim. Orang soleh harus kita hormati. Tapi nak ngomong fatwa nanti dulu. Karena fatwa itu jelimet. Makanya syaratnya mufti itu hafal Quran, hafal hadis, hafal ijma.
Wah ngeri, mulanya akeh sing ra daftar perkarane pun